Voici ton déclic du jour. Tu t'es déjà demandé pourquoi les volcans entrent en éruption? Sous la surface de la Terre se trouve une roche en fusion appelée magma. Avec le temps, ce magma et les gaz qu'il contient s'accumulent sous le volcan. La pression augmente de plus en plus, jusqu'au moment où elle devient trop forte. Le magma est alors expulsé à la surface sous forme de lave, de cendres et de gaz. C'est une éruption volcanique. À demain pour un nouveau déclic.